Ka 12 ko lah punyo. Oh, 12. Gilo dah kayo tu, 20.000 sakabek. Iyo, itu mangko weh. Mangko ko ka kayo ko wak ketek-ketek kan cai. Mungkin banyak jo karapek, eh. Mangko wak lah sayang, jadi dapek lah, 25 kabek sahari, bara gaji. Banyak lah, lai sahari nak kabek, ah. Ah, lah banyak ni, di sana lah baru sampai ko. Ko den jua bisuak ko lah dapek dah pitih ko tau. Lah tabali bareh dah 2 liter dia ko. Awak mulai beli tu. Ini ko dia tanyo. Mako dia tadi, wari tu siko dia tadi lah banyak ah, di sini nah. Ah, ipuh jo mulai macam tu, apo, si nenek ni. Apo lai dapek ni, bantuan corona tu. Mano corona tadi? Ini mah dapek, kamarin ado dapek lah. Iyo tu sakali, sakali salai. Raso cik ado tu nilai. Tapi tu urang ado tu nilai tu lah, lah. Ini dalam proses. Mamak tahu, eh. Ada yang apa namu ko? Kualiti lah sudah kabek banyak, wah. Malah banyak kali di sana. Tu orang jua, Salasa den bawa gabar ka balai. Malah banyak lagi, Mama. Wah, ko ado buah. Sama je, lepak banam ngau umur tadi lah itu. Dia baru mulai mau tanyo lo hargo tadi, oh, bara hargo di sini. Mulai beli dia, wani tanyo hargo. Iyo, wani aku sini di sini, dari bisa tanyo hargo. Tanyo hargo lu. Tapi amak lagi mahal je. Aduh, aduh, bagana. Ndak tahu. Kita saja tadi dia suruh, weh, bang, kayak kita orang muat, ada suruh, ada. Suruh manunggu je tu lah, iyalah. Cari amak anggo lidi je lah. Kau dah biar parau tu, biar lidi tu. Eh, eh. Tadi anak ni tu yang biar lidi, eh? Iya, dia dah besar aja lah, kata dia, oi. Itu dah biar parau surang tu. Kau nak gantian, wah. Sudah, sudah lah. Nah, sudah aja lah, yang bakar dah. Ca, capek lah, Ca, ambiak ember, Ca. Ngai pinang, wah. Tapi untuak manikahi Ica bisuak ko, malian bulai. Ari ujan ngopi. Emang ni ado yang masak, Ca? Alhamdulillah. Ampun, Ca. Dek, mungkin dah tanya. Ambiak lah. Biak, Gen. Pandai cari masa dulu. Jadi itu untung beli sindua. Malah kambia karajo tiok ari, eh. Lila, eh. Bia kambia karajo ni. Dari patang ka suah terok kambia, dapat terok, oh. Bila kambia je, tu ari siang kambia je. Untuak kambia ka dia bantu, eh. Muah karajo lah nyo, sekolah nak muah, sakalo nak muah. Ado nak apo, marantau je lah, eh. Lalok ka lalok je karajo tu. Malah rumah tu. Tam ni deh. Marantau balak urang ni kan lalu, eh. Ko makan je lah, kambuang kambia ko lai. Capek lah lapah kambia tu lai. Ha, jua kina lai, ha. Panik den deh. Ko nak den nolong nak dijawek je lah dah. Aku naik duitnya, melo kambia karajo. Lu lah ka kayo eh ko. Ini kambia ko nye, banyak-banyak cari kambia. Bisuak cari celai, ini malam ko ah, lah ujan lagi ah. Tu mangko lalok ka lalok je karajo tu ah. Tu mangalo den lai. Lalok ka Malalok ni karajo ang tu. Kambiang ge lah kalua tadi tu. Lah. Mantang kambiang tu leh, ijan mah, ha? Ah? Lakang tu, ah. Lakang mah. Tapi mak nak dah. Aden tu basuah lele, basuah kalau kambiang tu. Kambiang tu basuah. Mahal di rumah, eh. Kena anak durako, nah, sugang ko, eh. Manih nak bayar. Dah lah pawi, sekalapa ni, ya. Makan nasi dia pergi lah, cubo lah, nak ado nasi je lah, mangko, eh. Kambiang ko dijua kini. Jadi anak sirah ya, tu, ah. Amuah Cipinang kayak gitu, ah. Anak sirah tu andia, weh, ko kan satekong. Ah, amuahnyo tu. Buah karajo dia mak, eh. Andia, andia, jadi itu mah. Lihatlah bantuaknyo selama ya, Pak. Ko awak lai gagah, tapi pamalai. Tu kan anak gagah, eh. Tu kan, wai. Capek lagi lah hujan lah, lah basah, ha. Lah karajo dari dulu iko, ha, sampai kini iko jo karajo mulai, tabilo ka kayo anak surang ni nak amuah cipitih tu doh. Suruah sikola, pai tak kama-kama, eh. Kalau nak tangan awak mah, wai nak diawai lo doh. Ma tadi tu, tagaknyo mancibang bulai. Tu, basasegak pinang ah. Bo kamari lakeh den balah pinang ko ha, mai lele saduwe wakatu tu lo ca. Lai ka, lai ka anu ka ko. Lain deh. Ande ko bangihi pandai nyo. Iyo mambalah pinang tu mode ko ha. Wah. Ha, dibalah pinang ko diterok sakali, bisuak lagi salasai. Ka balai wak dibawa ka balai, dibali lauak, makan wak jo lauak, dikato urang jo wak bansaik. Memang sakilo bara kini? Eh, mahal. Bansaik maideh wak dikato urang. Bang, bang, caro neh. Ko indak, mulo tadi dikecekan. Iyo, Nde, ande ceramah ka ceramah je, Nde, ye. Ah, lelok mambalah pinang tu, Nde, guntiang tu tagak, wak. Iyo, kan lah guntiang tu, Nde. Ah, wak, lelok lah ko sitesang tu pulo. Disuruah kan mulo tadi nerok pinang ko indak. Jadi patuguian amak ka tu, amak ka tu pamalai lentur kau. Dengar, Ca. Tu nyo mak yo. Pinjam, ah. Ah, apo? Itu dengar ka kecek dah? Ai. Ah, apo, ado mode ko, karajo ko, ado ati-atian, nah, bisuak ado terok pinang, ah, baga talok, dibawa ka balai, ka awak ka balai, dibali lauak. Tapi kau nak gulai pangek, kecek kau kan? Iyo. Wak alun pernah makan gulai pangek lai tu. Wang yuang ba pakak nak talingo ang koniang jo, nyo tadi nyo. Yuang de bangi-bangi pandai de nyo maleh de nongon. Jangan lupa like, comment, and subscribe.